إلا حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا لسيد أحمد زيني دهرا شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah sehingga kita dapat melaksanakan sembahyang subuh berjamaah, kemudian lagi diteruskan dengan mutalaah kitab ilmu-ilmu agama yang bermanfaat. Semoga perkumpulan kita ini menjadi perbendaharaan kita nanti di negeri akhirat, dan mudah-mudahan mendapatkan ridho daripada Allah, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 5 baris kedua, yaitu muttasifun bika bikulli kamalin munazzahun an kulli naqsin. Dapatlah. Artinya, dan ia Allah Subhanahu wa ta'ala itu bersifat segala sifat kesempurnaan dan maha suci daripada segala kekurangan. Nah, jadi mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada dua cara atau dua jalan. Yang pertama secara global. Secara global itu apa tuh Bu ya? Bahasanya tuh secara boborong lah. Iyalah. Nah, secara boborong. Nah, jadi mengenal Allah Ta'ala secara global, bahasa kampungnya secara boborong, yaitu kita meyakinakan bahwasanya Allah Ta'ala itu bersifat kamalat. Arti kamalat itu bersifat segala kesempurnaan dan maha suci daripada segala kekurangan. Nah, itu mengenal Allah secara boborong, secara global aja orang wahini, yaitu Allah Ta'ala itu bersifat kesempurnaan dan maha suci daripada segala kekurangan. Nah, jadi selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, artinya lagi yang bersifat kesempurnaan itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kah? Selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala itu pasti ada diisi sifat kekurangan, jaka bahasa kita. Contohnya ya kalau kada orang nang sempurna, orangnya bunga sebenar aja ya kalau, tapi ujar guru juga kantutnya tetap bau juga. Nah, jadi kada ada nang sempurnanya ya kalau Bang Yanto. Nah, contohnya lagi bunga sebenar orangnya jar, cantik benar orangnya, tapi mun bangun guring Bang tetap betampungan betahimataan. Nah, jadi kan ada nang sempurnanya.
Jadi nang bersifat maha kesempurnaan itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya lagi orang sugih banarja, tapi bilanya sudah garing banyak tuh diisi pemantang. Nah jadi kada kawai juga dipadahakan sempurna nang sugih tadi, ya kah? Sugih benar sidin tuh ya, tapi bila sudah garing banyak tuh pemantang, kada kau makan ini, kada kau makan itu. Nah berarti kada sempurna aja lagi nang sugih tadi, ya kah? Nah ada kisah Tuan Guru Abdus Syukur Martapura. Sidin itu luar biasa ayah, ya kah? Sidin orang di sana menyambat ayah bang. Jadi muallim Guru Syukur Abdus Syukur Martapura ini, satu umur Sidin panjang, dua Sidin diberi nikmat oleh Allah Ta'ala alim, tiga Sidin diberi Allah Ta'ala sehat. Nah untung benar tak. Jadi Sidin ini kedede diisi pemantang, apa aja dihantup Sidin. Nah umur Sidin sudah tua tuh, orang batasmiahan makan kambing hantup Sidin, orang makan daging bang hantup Sidin juga. Kadada istilah kolesterol lawan Sidin, nang kencing manis apa tuh kadada lawan Sidin. Jadi buhannya bingung, jar buhannya mu'alim pian nina umur Tuhan ini kadada pemantang kah hantup tarus. Daging hantup jua, kambing hantup jua, sate hantup jua. Jar Sidin menhandak hidup ini kadada pemantang, makan jua tapi sedikit. Nah itu pang kesalahan kita nih. Kita ini jadi banyak diisi pemantang, bilanya sudah makan pas selera hantup benar. Adapun Sidin itu menuruti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kah hantup tarus tapi Sidin kada banyak. Orang makan daging kambing umpat juga Sidin tapi kada banyak. Orang makan daging sapi hantup juga cuma kada banyak. Makanya Sidin sampai tuha kada tapi ada penyakit. Mana alim, mana tuha, mana sehat pulang. Nah jadi kada ada nang sempurnanya. Makanya orang bahari itulah bila ada diisi murid pintar benar kan mulai kayak sempurna. Kalau tuh murid tadi pintar ditakuni oleh nang guru berapa rukun sembahyang tahu, maka cepat menjawabnya. Berapa rukun yang membatalkan sembahyang tahu, berapa syarat sah sembahyang tahu, langsung cepat menjawabnya. Berapa rukun wudu tahu, berapa nang membatalkan wudu tahu. Terakhir aja nang guru aku petakun berapa bulu katiak ikam. Nah jarna anak murid kada dapat belum menjawab berapa bulu katiak ikam. Nah berarti kada sempurna lagi. Walaupun alimnya nang kayak itu berapa bulu katiak ya kada tahu juga, berarti belum sempurna. Nang lampak itulah diantara kekurangan kita nih. Ulun nih lah sampai saat ini ada pernah ulun melihat belakang ulun seorang. Nah yuk suah aja pakai caramin. Nah itu pakai caramin ya kalau nang kada pakai caramin sualah pian melihat belakang pian seorang kada bisa. Nah sampai saat ini ulun pun kayak itu juga kada pernah melihat belakang ulun seorang tanpa ceramin. Nah itu diantara sifat kekurangan kita, ya kah nang di saat ini nah. Kemudian lagi diantara sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala dan kekayaan Allah, Allah Ta'ala itu tidak pernah mengambil manfaat daripada sekalian perbuatannya dan segala hukumnya. Tuhan itu kada pernah Allah itu mengambil manfaat daripada segala perbuatannya dan segala hukumnya. Misal contoh,
Allah mewajibkan lawan kita sembahyang 5 waktu. Allah mewajibkan lawan kita sembahyang. Nah, kemudian Allah mewajibkan sembahyang tadi, keuntungannya hagan Allah kah? Kadada. Kalau pang bila orang sembahyang bertambah kehebatan Tuhan kada, tetap kayak itu pang Allah. Kalau pang bila orang sembahyang bertambah kekuasaan Allah kada, tetap Allah Ta'ala itu orang sembahyang rasa dunia ini kadakah tetap sidin jadi Tuhan. Jadi Allah Ta'ala itu kadada mengambil manfaat daripada segala hukumnya, berarti sugih Tuhan tuh, berarti maha sempurna. Nah, kebaikan hagan sembahyang tuh hagan siapa? Hagan kita juga. Kadada hagan Allah, keuntungannya sagan kita juga. Amun Tuhan kadada mengambil keuntungan. Ya kah? Di antara keuntungan orang nang sembahyang diantaranya adalah bahwasanya sholat itu jar di dalam kitab Asraris Sholah nih menjadi lampu kena di kuburnya. Nah ya lah, hagan siapa untungnya? Hagan kita juga. Maka di sana kan ada istilah PLN tuh kemana mencucuk di dalam kubur situ ya lah. Cuma jadi lampunya kita di situ yaitu sembahyang nih. Nah berarti itu keuntungan sagan kita. Dan diantaranya lagi jadi dalam kitab Asraris Sholah tuh sembahyang itu jadi tilam di dalam kuburnya kena betilam. Mudah-mudahan kita selalu diberi taufik oleh Allah ya Allah sembahyang. Dan diantaranya lagi sembahyang itu dapat menjawab pertanyaan mungkar nangkir. Maka gan nasban orangnya ya Allah betakun nyaring alahan pada nang petir nang nyaring nih intah. Insyaallah bila orang itu tepat sembahyang 5 waktu, inya mudah aja menjawab pertanyaan nungkar dan nangkir tadi. Nah berarti sembahyang tadi manfaatnya sagan siapa? Sagan kita juga, kadada sagan Allah. Allah kadada mengambil manfaat. Iya kah? Dan diantaranya lagi sembahyang itu menjadi kawan, ya kah, menjadi teman di dalam kuburnya. Kalau pangsagan kita ahgan Allah Ta'ala kada jadi kawan kita kini di dalam kubur nang menghibur sampai hari kiamat. Nah ini jadi kita nang sembahyang hakon aja ya kalau bahan sembahyang subuh mantok nah ada kegampangan hakon aja bangun nah mata aja sebelah berangkat aja asa sembahyang mata sebelah tapi jim gak ada apa-apa. Nah jadi sembahyang tadi keuntungannya sagan kita juga kadada sagan Allah tak kadada. Dan kerugiannya pun bila kita meninggalkan sagan kita juga. Ya kah? Sebagaimana di hadis Nabi SAW ujar Nabi yuqadu alaihi, dinyalakanlah atasnya orang yang meninggalkan sembahyang itu fi qabrihi di dalam kuburnya yataqallabu berbolak-baliklah alal jamri atas bara api lailan wa naharan pada waktu malam dan siang. Nah jadi bila kita meninggalkan sembahyang itu di dalam kubur tuh malaikat menyalakan api. Imbah itu kita itu diulah modelnya nang kayak sate. Nah takutan kita ya kalau lah meninggalkan sembahyang walaupun sewaktu diulah jar Nabi. Ini Nabi lain ujar ayat lain ya kah hadis Nabi nih. Ujar Nabi orang nang kada sembahyang itu dinyalakanlah atasnya di dalam kuburnya kena berbolak-balik atas bara api, maka siang malam disate malaikat. Kita jangan disate ya kalau karena nang bara api rokok gen sakit benar sudah. Nah jadi Allah Ta'ala itu baulah hukum bukan mengambil manfaat, itulah sugihnya Tuhan, tetapi hagen ikam jua wahai hambaku wahai. Nah kemudian Allah Ta'ala lagi baulah apa aja, baulah langit sagan Allah lah kada. Allah Ta'ala baulah matahari sagan Allah lah kada, sagan kita juga. Allah Ta'ala baulah bumi sagan siapa, ada manfaatnya kalau Tuhan kada ada juga manfaatnya.
tetapi itu sagan kita juga, lain kita. Nah, ini kekurangan kita. Apabila kita menggawi apa aja pasti mengambil manfaat. Amang Yanto misalnya maulah sumur, ya kah? Manfaatnya segenapa? Supaya dapat banyu. Nah itu kita. Pian misalnya ada diisi rumah, pasti ada tujuan manfaatnya supaya nyaman istirahat ya. Makan guring di rumah situ ada terus manfaatnya. Urang hendak bebini misalnya ada manfaatnya ya kalau ada mau pang sekira ada yang mengawani guring ya kalau sekira ada yang bertukar pikiran bila ada apa. Nah pasti ada manfaatnya. Kalau Allah Ta'ala itu berulah apa aja sagan nyawa wahai hamba wae ya Tuhan, kadada aku mengambil manfaat. Nah ya kah. Kemudian lagi itu cara yang pertama tadi secara global ya kalau. Kemudian yang kedua, cara mengenal Allah Subhanahu wa taala itu secara terperinci. Secara terperinci itu yaitu belajar sifat 20 nang kayak wujud, kidam, bako sampai seterusnya gitu tuh, sampai setamatnya itu ngarannya secara terperinci. Adapun secara global tadi yaitu Allah Ta'ala bersifat kamalat. Allah Ta'ala itu bersifat kesempurnaan, maha suci daripada segala kekurangan. Itu secara boborong. Kalau secara terperinci yaitu belajar sifat 20 yang wajib 20 nang mustahil 20 nang harus 1 berapa tuh 21 sudah. Kemudian yang harus bagi Rasul 1, nang wajib bagi Rasul 4 ya lah. Yang mustahil bagi Rasul 4 sampai 9 tambah 21 50 manakah itu secara terperinci ngaranna yang secara sederhana tuh. Nah adapun sifat Allah Ta'ala itu 20 aja kajar. Ya ada bahan orang betakon ya kalau. Nah Allah Ta'ala itu kada bersifat 20 aja. Makanya Allah tadi bersifat kesempurnaan. Sifat Allah itu kada boleh dihitung. Mun kita menghitung nyanyuk kepala kita nih ini. Kenapa 20? Nah 20 ini tujuannya itu memudahkan kita untuk mengenal kepada Allah. Jadi belajar sifat 20 tadi cara mudah untuk kita mengenal Allah. Misalnya ditakuni orang, misal kawa kita cepat menjawab Allah Ta'ala itu adalah jurang. Lalu kita menjawab ada, di mana buktinya ada? Allah bersifat wujud. Ya kalah. Artinya ada, dalilnya adanya alam semesta. Kada mungkin alam ini jadi sendirinya tanpa ada nang maulah. Sebagaimana meja ini kada mungkin inya jadi sendirinya tanpa ada nang maulah. Lalu cepat menjawabnya. Ada pulang kena nang petakon apabila aja permulaan Allah Ta'ala tuh. Mun kita kada belajar sifat 20 bingung kita menjawab. Allah Ta'ala itu kada ada permulaannya, dijawab dengan sifat kidam. Jadi Allah Ta'ala itu kada ada permulaannya, kada ada dilalui masa dan kada ada dilalui oleh zaman. Nah kemudian lagi seandainya orang bertakun apabila aja akhirnya Tuhan tuh Allah tuh ada, kada ada permulaan apabila akhirnya, dijawab lagi dengan sifat baqa. Allah Ta'ala itu kada ada akhirnya. Allah Ta'ala itu baqa artinya kekal. Mana aja bukti Allah Ta'ala kekal? Buktinya alam semesta ini tersusun rapi. Nah tersusun rapi ini bukti Allah Ta'ala itu bersifat baqa. Ya kan, nang kaya model rumah juga ya kala. Bila ada orangnya, insya Allah rumah itu bagus saja tak tasapui ya kala nanya tadi dulu.
Rumah tuh ada nang maharagui. Nah itu diantaranya tuh. Amunnya ada nang di rumah tuh ada penghuninya kayak itu nah. Kayak itu juga alam semesta ini mun ada nang matur pastinya langit tersusun rapi, bumi tersusun rapi, matahari tersusun rapi, maka tersusun rapinya alam semesta ini menunjukkan kepada sifat bakonya Allah. Seandainya orang betakun pulang nang kayak pegerang Allah Ta'ala tuh bentuknya, nah man kada belajar sifat 20 bingung kita menjawab Allah. Lalu kita jawab Allah Ta'ala itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah nyaman kalau menjawabnya. Allah Ta'ala bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Artinya semalam apa aja? Adakah anda ingat nang sifat mukhalafah yang minggu tadi? Nah adakah anda ingat nang kayak apa penjelasannya jar? Kita yakin bahwasanya alam semesta ini dijadikan Allah, tentu aja nang maulah dan yang menjadikan berbeda. Ya, contohnya bibi lawan pencok pasti berbeda ya kalau bibi pencok kada mau sama. Bibi nang maulah pencok nang diulah bibi. Seandainya orang betakun pulang, siapa nang menjadikan Allah? Allah tuh bertempat di mana? Mun kada belajar sifat 20 bingung tuh kita menjawab. Lalu dijawab dengan qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah Ta'ala itu kadada nang menjadikannya, ada dengan sendirinya. Kemudian Allah Ta'ala itu tidak bertempat karena sebelum ada tempat Allah sudah ada. Nah lalu nyawa menjawab kita. Mun ada pulang batakun berapa ikong gerang Tuhan tuh dijawab lagi dengan sifat wahdaniyat. Allah Ta'ala itu esa. Allah Ta'ala itu tuh tunggal. Seandainya Allah Ta'ala banyak, niscaya hancur alam semesta ini. Bah seikong hendak hujan, seikong jatuhan seikong hendak kemarau aja lagi. Nah hancur dunia. Jadi akal kita kadang menerima kalau Allah Ta'ala itu lebih daripada 1, 2, 3 kada mungkin. Bah supir aja maulah tak 2. Supir seikong aja ya kalau kada mau supir itu 2. Nah ada pulang betakun apa gerang gawian Tuhan tuh. Ayo mun kita kada belajar sifat 20 kayak apa jawab Allah Ta'ala tuh gawiannya kuasa beulah langit, kuasa beulah bumi, kuasa beulah makhluk dan alam semesta ini. Nah, nyaman kalau menjawab. Betul ada pulang nampak takon rupanya bori ya kalau lah. Siapa gerang mau nyuruh Tuhan tuh beulah tuh. Allah Ta'ala itu kadada nang menyuruh. Allah Ta'ala lalu dijawab dengan sifat iradat. Kadada nang menyuruh Tuhan aja ya anak beulah langit nih nang beulah alam semesta ini kadada nang menyuruh. Ada pulang betakon nah panjang kisahnya nih ya kalau kenapa jadi Tuhan tuh bisa beulah langit, beulah bumi, beulah matahari, bulan? Karena dijawab dengan sifat ilmu. Oleh karena Allah Ta'ala bersifat ilmu, lalu sidin kau begawi kita apa aja tuh lah harus ada sifat ilmu hanya kau begawi. Contohnya aja kayak abaisan ya Allah, gawian sidin tukang jahit misalnya ya Allah. Seandainya kadada diisi ilmu tukang jahit, kau lah pian jadi tukang jahit abaisan ada kawa. Oleh karena ada ilmu jahit menjahit, lalu sidin kawa jadi tukang jahit. Nah kayak itu ya Allah. Kenapa Allah bisa beulah langit, beulah bumi? Karena ada ilmu. Nah seterusnya itu sampai habis kadada tuntung-tuntungnya. Nah jadi belajar sifat 20 itu belajar mengenal Allah secara terperinci. Adapun secara global dari Allah Ta'ala itu bersifat kesempurnaan. Nah 24 menit sudahlah kalau kerasaan nah. Maka hendak tulak sidin dah. Terus kah? Iya hendak berapa sidin? Kemudian taruslah kita kada betamatan pulang nah. Pas kita tarusakan aja nah. Kemudian
Dan Allah Ta'ala tadi bersifat kesempurnaan dan maha suci daripada kekurangan, dan tiada hilang daripada ilmunya Allah oleh sesuatu di muka bumi dan tiada di langit. Nah, artinya nang di langit diketahui Allah, nang di bumi diketahui Allah. Kenapa semalam alasannya? Karena ciptaan Allah. Nah, jadi nang di langit diketahui Allah, nang di bumi diketahui Allah. Karena ulahan sidin jonya teh sidin tahu laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir, yakni tiada ada yang menyerupainya Allah. Kadada nang kau menyerupai Allah? Iya kah? Adakah nang kau menyerupai Allah kada kawa? Baulah baras je kan kadada nang bisanya kita nek. Adakah nang kau baulah samut? Kadada. Nah itu di pintangan apal perbuatan aja kadada nang kau menyerupai Allah dah. Ada dulu orang bulah baras yang tetes ya Allah ketahuan orang juga kada kawa. Nah jadi Allah Ta'ala itu tidak ada yang menyerupainya, dan ia Allah yang maha mendengar. Nah sudah tuh penjelasannya ya Allah di sifat apa semalam, sifat sama menurang ulangi pulang ada betamatan kitab kena ada aja videonya tuh sebelumnya. Nah dan Allah Ta'ala tadi maha mendengar yaitu sifat sama ngarannya, dan lagi maha melihat yaitu sifat basar ada juga sudah penjelasannya nih gitu. Nah jadi keringkasan belajaran hari ini mengenal Allah Ta'ala itu ada dua cara. Pertama secara global boborong apa? Yaitu Allah Ta'ala bersifat kamalat, bersifat kesempurnaan, maha suci daripada kekurangan. Yang kedua mengenal Allah secara terperinci yaitu belajar sifat 20. Nah ini juga dulu lah. Insyaallah nang minggu akan datang kita pas benar membahas tentang makna Muhammadar Rasulullah. Pas bulan Maulid pas benar ya kalau minggu kayaknya insyaallah. Lawan pulang insyaallah mentamat kitab ini. Nah ini banyak nang meminta imbah ini kita menulun panjang umur ya kalau mudahannya sehat belajar fikih. Cuma kitabnya tadi sudah ulun siapakan. Kitabnya itu bahasa Latin aja. Jadi pian kawa seberataan di atasnya bahasa Arab, di bawahnya Latin. Nah, jadi mudah-mudahan ya kalau jadi harga kitabnya tuh rasanya kitab sapi natun aja 15.000 harganya. Nah, menada pian pina belabihan duit baik pian nang menukarakan siapa kayak Allah lah. Mbah jadi amal jariah nih ini 15.000 kali 20 300.000 aja misalnya orang lebih bang 20 lah. Salawi ulun je guru yang menukarakan nah untung tuh ya kah. Jadi seberataan kini kita berkitab lalu mulai awal kita belajar kada mulai bahan tayau tuh kada berkitab seberataan. Nah jadinya nyaman setuju ya kah. Nah jadi dari awal kita mulai banyu sampai sembahyang wudu mandi wajib habis kita bahas tuntas insyaallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa sallama. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.